Karrat Kangerluani qaqqap sisoorneranit kingornalu tassaarsuaqarneranit ukiut tallimat ullumikkut qaangiupput. Ingerlariaqqittariaqarsimavugut, taama oqarpoq ajunaarnersuaqarnerani ernerminik, ukuaasaminik ernuttaminillu taamani annaasaqartoq. Ingerlariaqqissimavunga ilaqutariittut ullumikkullu. Qangatut inuunerput atisimalluta taama oqarsinnaavunga. Tallimanngornermi juunip 17-ianni allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisitigut ataataqanngitsut 27 danskit naalagaaffiannit 125.000 koruuninik taarsiiffigitikkumallutik piumasaqaateqarput. Taama nalunaarpoq taarsiiffigitikkusuttut eqqartuussissuserisuat Mads Bramming. Inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigitinnissamik piumasaqarneratigut taamaalilluni nunatta oqaluttuarisaanerani danskit naalagaaffiannit taarsiisoqarnissaanut pingajussaanik piumasaqaateqartoqarpoq. Mads Brammingimi meeqqat misileraataallutik 1951-imi nunatsinniit Danmarkimukartinneqartut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaat angunikuuaa. Inatsisigullu ataataqanngitsut 125.000 koruuninik piumasaqarnerat Europami inuit pisinnaatitaaffii pillugit eqqartuussivimmit suliat assingusut taama aningaasaqartarnerat malillugit aalajangerneqartut eqqartuussissuserisup nassuiaatigaa. Det har været en helt oplagt krænkelse af deres ret til et Meeqqat kina ataataginerlugu paasiniarnissaanut aporfeqarnikuunerat ilaqutaqarnissaanut pisinnaatitaaffiannik innarliinerulluinnarpoq. Pineqartunut inuttut sunniuteqangaatsiarsimanissaa qularutissaanngilaq. Peroriartorneranullu kalluaasimalluni. Innarliinerulluuna taassuma taarsiiffigineqarnissaa piumasarigipput. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit taarsiiffigitikkumallutik piumasaqarnerat pillugu nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik atuarsinnaavutit. Uummannaq ippassaq ualikkulli innaallagiaaruteqattaalerpoq. Nukissiorfiit nittartakkaminni taama ilisimatitsipput. KNR-ip Uummannami najugalik Paalu Kreutzmann attaveqarfigaa. Uummannami ippassaq marlunngornermi ualikkut nalunaaqutaq marlup missaanili sarfaaruttaqattaartoq sarfanillatsiaqqeriarlunilu qamittooqqittartut taanna ullumi ullup qeqqalernerani oqarpoq. Angerlarsimaffippassuillu imeqaratillu innaallagiaqanngitsut taassuma aamma oqaatigaa. Qiianarsiartorpugut, uuminarpoq, naalungiarsuuteqaratta. Mobiiligut battereeruttuulerput qerititsivimmiittuutigullu aakkiartorlutik, Paalu Kreutzmann ullup qeqqalernerani oqarpoq. Illoqarfimmi ualikkut innaallagiaqaqqilersoq Uummannami innuttaasut KNR-imit oqaloqatigisatta oqaatigaat. Uummannap eqqaaniiginnassaagut, allarujussuarmulli tunngassuteqartoq maanna sammissavarput. Karrat Kangerluani umiammakku kangiata tungaaniittup qaqqap sisoorneranit kingornalu tassaarsuaqarneranit ukiut tallimat ullumikkut qaangiupput. Ingerlariaqqittariaqarsimavugut, taama oqarpoq ajunaarnersuaqarnerani ernerminik, ukuaasaminik ernuttaminillu taamani annaasaqartoq. Kisianni taassuma kigangatuut politiit allallu. Nuugaatsiarmiu Uli Møller ukiut tallimat matuma siorna pisarnermisut iterpoq nuannaarluni peqqilluni kajumissuseqarlunilu. Ullorli naanngitsoq ernini ernuttani ukuaasanilu tassaarsuaqarnerani ajunaartut ilaqutariit nunaqqatigiillu annaavaat. Soorunami ukiut tallimanngorput taamanikkut pisoqarneraninngaanniit ullumikkut ulloq uagutsinnut ima oqimaatigiunnaarsimavoq naak taamanikkut oqimaannikooqqisoq massakkut oqinnerusutut atortalersimavoq. Qanna nipilersuaq tassaavoq Ole Møllerip ernerigaluata tassaarsuaqarnerani ajunaartup nunaminut tunngatillugu erinarsugaa. Naalli Ole Møllerip kinguaani tassaarsuup kingunerisaanik annaasimagaluarlugit ingerlariaqqinnissartik pingaartillugu ullumi oqaluttuaraa. Taamatut naapitaqaraanni tassunga uniinnarneq uanga eqqarsartaasera malillunga ajornaqaaq. Ingerlariaqqinnissutigut tamatigut suliariuartariaqarpoq aammalu tamanna angusimavarput ingerlariaqqissimavagut ilaqutariittut ullumikkullu. Qangatut inuunerput atisimallutigu taama oqarsinnaavunga, kisianni soorunami ilaatigut takkuttoqartarpoq aamma upernarsiora timi puigortanngitsoq, timi nalaataminik puigortanngilaq. Ukiut tallimat matuma siorna tassaarsuaqarneranit ajunaarnersuaqareersoq ulloq manna juunip 17-iat malunnartinneqartarsimavoq Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu ataatsimoortarnerannit. Ukioq mannalu arlaatigut malunnartitsisoqanngilaq aamma Avannaata Kommunianiit. Ole Møllerikkulli ilaqutariillutik malunnartissamaarpaat. Taamaakkaluartoq uagut ilaqutariit pilersaaruteqarpugut, ullaaq manna nuliaralu ilioqqarfimmiippugut paasissutissannguit alakkarlugit. Taava ullup sinnera ilaqutariit katerisimaarnissarput naatsorsuutigaarput, arlaatigut eqqartueqatigiilaarluta, ilaquttakka peqatigalugit, meeqqavut ernuttagut, qanigisavut peqatigalugit maani illutsinni katerisimaassagut. Karrat Kangerluani umiamik makku nunataata kangiata tungaaniittup sisoorneraniit quleriaammik suli annertunerusup sisooratarsinnaanerata aarlerisaarutigineqartarnera assortuinnarneqarsinnaanngitsoq Nuugaatsiarmiup oqaatigaa. Tassa ilumoorpoq manna tikillugu suli aarlerisaarut takkuttarpoq aamma assortuinnarneqarsinnaanngillat, taamaammat sillimasarpugut suli pingaartumik sila taamatut isugutsersimagaluaraangat qaqqat sisoornissaanut ilimanarsigaangat soorlu naalarunnarsimerusarpoq. Taamaammat tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit suli nalorninartoqarpoq aamma assortuinnartoqarsinnaanngilaq. Nuugaatsiaq sammiinnassavarput. Una angut tassa Kalistat Lund naalakkersuisutut ilisimavarput. Ukiulli tallimat matuma siorna Uummannap sulluani tassaarsuaqarmat Nuugaatsiarmiut qimagussortinneqarmata tassaavoq nunaqarfimmut anguteqqaartut ilaat. Qulimiguulimmimmi taamani annaassiniartartuuvoq. Mittuullu ammut aallakaagami. Taava unitsinniariallugu mati ammarniartoq isaagami helikopteri tamaat ulikkaarlugu. Kalistat Lundip annaassiniartartuni timmisartortartuugallarami Nuugaatsiamut annaassiniarlutik minnertik taama oqaluttuaraa. Aggersarneqannginnerani ulloq nalinginnaalluinnartuuvoq, annaassiniarnissaminut pigaartuuvoq, taavali sianerfigineqariasaarpoq. Aggersarneqarnermi nalaani qanoq annertutigisumik pisoqarsimanersoq ilisimasaqanngillat. Tassa tusarparput malerujussuarnik nunaqarfiit arlaat eqqorneqarsimasooq. Taava tassa taamatut kalerrinneqaannarpugut, taava ingerlaannaq taakinga helikopteri inaanut hangarimut ingerlavugut. Suut tamarmik ataqatigiisarneqartussaammata akunnerit marluk missaat aallarnissaminnut utaqqillutik Kalistat Lundip eqqaamavaa. Illoqarfiit arlariit aqqusaareerlugit akunnerillu marluk sinnerlugit angalareerlutik ullaassanngortoq Nuugaatsiaq qulaappaat. Sameqqimiitsorujussuuvoq. Timmisartortartup siumugassani sunaasoq nalullugu miffissani kisiat eqqarsaatigaa. Uanga tikikkiartuaartigininni maliinngikkaluarakku taamatut aserortertigisimanera nunaqarfiit. Aammalu illut, aamma taamatut immamut kuugussaallutillu ariitsigaluarpakka aatsaat kaajallareerluta. Taassuma suleqatima tikkuarmagit aatsaat takuakka taakku illorpaalorujussuuvoq tamaani nunaqarfiup avataani puttasi. Taava tassanerpiaq aatsaat paasivara ajuissimik imaannaanngitsorsuarmik pisoqarsimasoq. Qulimiguulik nunaqarfimmut minniariartorlu nunaqarfimmiut qatsissumut qimarngusimasut ammukakaasut Kalistat Lundip eqqaamavaa. Tassa miinnartugullu ukua sarpiit suli unitsinngikkigut aamma aallakaasut takuarput. Taava unitsikkatsigit mati ammaratsigit takkuttut ingerlaannaq isaapput. Qulimiguulik ulikkaavissimasoq annaasiniartartoq oqaluttuarpoq. Helikopteri ila issiaveqarujussuannginnami, aamma ila natermut, ila makkunut tankinut issaallutik. Soorunami misinnaasut issiavimmiaqapput, ila natermiaqapput. Taavalu aamma arlallit taamatut soorlu nalaataqarneq tassa masallutillu pigami ilaatigut. Aamma qiianarami unnuaq tassa ullaasaagami taamatut. Nunaqarfimmiut qulimiguulimmut issaagamik nikisitassaajunnaartut timmisartortartup eqqaamasaanut ilaavoq. Tassami ila tupaqqasorujussuupput tupinnanngitsumik tamarmik. Taamaattumillu taamatut helikopteri qularnanngilaq tassa annaffissamittut aamma isigaat. Taamaattumillu tassa isaagami ila nikitseriaqqisinneqarsinnaanngillat, tassa aallarinneqarnissartik naatsorsuutigaat. S-61 Nuugaatsiamiit qangattarmat Kalistat Lundip nipi eqqaamasani ima oqaluttuaraa. Qangattarniartuullu taanna aamma misigissuseq. Misigissuseq takutitsipput. Uagut tusaasinnaavarput soorunami tassa. Ingerlapparput. Kisianni tassa aqqutaani soorunami eqqarsaateqarnartorujussuuvoq. Aamma oqalugivinngilagut suleqatigullu tassa. Uumanniaappagut. Kalistat Lund ukiorpassuarni ilaasunik angallassisartuunermi saniatigut ajunaartoqarsimatillugu aamma angallassisuusarnikuuvoq. Ukiulli tallimat matuma siorna misigisani sakkortunerpaattut eqqaamavaa. Soorunami suliarisimasanni annaasiniartartutut taannaavoq taamatut taama annertuumik uani aamma attuisoq. Karrat Kangerluani ukiut tallimat matuma siorna tassaarsuaqarmat inuit katillugit sisamat ajunaarput maannamullu nanineqarsimanatik. Aasaannaqaaq, taamaaligaangallu nunaqqaterpassuagut Danmarkimut feriakaasarput. Amerlanerillu Københavnip mittarfianiit nunatsinnukartarlutik. Københavnilli mittarfiani aasaq manna naammagittarnerulaarnissaq pisariaqarpoq. Coronavirusimi tuniluutileruttormat mittarfimmi sulisut soraarsiortorneqarnikuummata inuit angallanneruleqqinnerini sulisut malinnaaniapiloorput. Tamanna isumannaallisaaniarnermi misissuivikkoornissamut pisarnermit sivisunerusumik utaqqinermik kinguneqarpoq. Københavnip mittarfianit aallartussat ilaat makiaarsimavoq. Sivisunalaartarpoq nunatsinnukarluni, taamaattumik ullaakkut maannajaartarpugut arfermissaani. Siusinaangaatsiarlunilu mittarfiliarsimanera peqqutissaqarpoq. Københavnimimi isumannaallisaanikkut misissuivikkoorniarluni utaqqinarsinnaasoq tusarsimavaa. Tassa taanna apeqqutaannarpoq qanoq sukkatigisumik pakaasiat tunniussinnaanersoq, taava tuaviinnaq aamma tappikunnarluni, utaqqisuni allatut ajornaqaaq ilannguttariaqarluni. Coronavirusi ukiut marluk matuma siorna tuniluutilermat angallannerillu matuneqarmata mittarfimmi sulisorpassuit soraarsitaanikuupput. Inuillu maanna angalaqqilermata nunarsuarmi mittarfippassuarni utaqqinerit takussaapput. Maani Københavnimi sulisutigut aamma malinnaaniapiloorput, aamma sulisut 330 atorfinitsinneqaraluartut, taakkua ilinniarteqqaarneqartussaapput, taamaattumik Europap iluani angalasussat akunnerit marluk sioqqullugit aallariartornissaat siunnersuutigaarput. Allamulli ungasinnerusumut angalasussat soorlu Kalaallit Nunaannut angalasussat akunnerit pingasut sioqqullugit aallariartortassasut innersuussutigaarput. Utaqqisarnerujussuarli qaqugu qaangiutissanersoq oqaatigiuminaatsippaat. Sulisut aasaanerani piareersimanissaat naatsorsuutigaarput, tassani Europap iluani angalanerit nalinginnaasunngoqqinnissaat naatsorsuutigalugu, taamaakkaluartorli angallattoqarluartillugu suli sivisuumik utaqqisoqartarumaarpoq. Amalia Ostermannilu angalasussanut allanut siunnersuutissaqarpoq. Iluaqutigisarpara soorlu tjekkinnereerlunga pikanilu sikkerhed qaangereerlugu eqqissiivilluni taava piffissaqarnarneruvoq aallarfissap tungaanut issiajartortarluni. Københavnimi mittarfimmi isumannaallisaanikkut misissuivimmi pisarnermit sivisunerusumik utaqqiffiunerata nalaani angalasut piffissaatillugu timmisartumut apuuttarnissaat anguniarlugu Air Greenlandip pisattanik tunniussisarfik siusinnerusukkut ammartalernikuuaa. Aallarnissamummi nalunaaquttat akunnerit pingasut sioqqullugit pisattanik tunniussisarfik maannakkut ammartarpoq. Taakkulu aamma angalasussat siusinaarlutik takkuttarnissaat kajumissaarutigaat. Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitsisoqaqqaarneraniit ukiut 50-it ullumi qaangiupput. Tamanna malunnartinniarlugu aqagumiit immikkut ittumik saqqummersitsisoqassaaq. Saqqummersitsisoqataasussap ukiut 50-it matuma siorna saqqummersitsisoqaqqaarnera eqqaavaa. Qaqortumi katersugaasivik siulleq una Saffiorfitoqaq 1967-imi katersugaasivinngorpoq. Meeraalli imaatimiinnikuuvoq. 1972-imilu tassani siullerpaamik saqqummersitsisoqarnera Gert Otto Hansenip eqqaamavaa. Uanga taamani eqqaamasarpara Aaron Kleist ima saqqummersitsinera. Aaron Kleistiugaluup saqqummersitai qiperukkat katersugaasivimmi suli katersugaatigineqarput. Taamani alutornartorujussuuvoq qiperukkanik saqqummersitsippoq. Katersugaasivilli siulleq Saffiorfitoqaq mikivallaalermat katersugaasivik uunga Saffiorfitoqqap eqqaralaannguanut qanga naalagarsuarnik taaneqartartut illorsuarisimasaanut 1998-imi nuunneqarpoq. Tassanilu aqagumiit saqqummersitsissalluni Gert Otto Hansen ullumi piareersarpoq. Torersumik inissinniaqattaaraluarpakka, naluara torersuinersoq. Gert Otto Hansenip aqagumiit saqqummersitassai assigiinngeqaat, soorlu uku qiperukkat, qajaaqat allallu, assilisarpassuit qanga maannalu assinik aalisuliat, ukkusissallu qiperukkat. Naammassippat parnaarlugu taava tassa taamaalilluni inissittariaqarami. 3 år længere. Aamma allamik saqqummersitsisussaqarpoq. Niviarsiararmi arfineq-pingasuinnarnik ukiulik Stella Motzfeldt qalipakkaminik makkuninnga saqqummersitsilerpoq. Taanna pingasuinnarnik ukioqarlunili qalipaasalersimavoq. Taavalu aamma Rasmus Lyberth. Eqqumiitsuliortoq assilisartorlu ilisimaneqarluartoq aatsaallu qalipaaniaqqaartalersoq ataatsikkut saqqummersitsinissaat anguniarneqarsimasoq katersugaasiviup pisortaa Dan Olerup oqarpoq. Qangattarsaa immaqa qangattarsaa. Gert Otto Hansenilu aqagumut piareerpoq. Kulturimut tunngasut, tamakku assigiinngitsut saqqummernerivakka. Avani kuultiseerfimmi. Qaqortup katersugaasiviani aqagumiit saqqummersinneqartussat septembarip 25-at ilanngullugu saqqummersinneqassapput. Saqqummersitsinerit sammiinnassavagut, saqqummersitsisorli alla sammissavarput. Uku assit eqqaamassagunnarsivasi, tassa Jim Lyngvildip eqqumiitsuliorluni assilisai nunatsinni Danmarkimilu oqallitsitsingaatsiarnikut. Jim Lyngvildilu eqqumiitsuliai Nuummi sapaatiuppamiit takusarneqarsinnaanngussapput. Qallunaap ilusilersuisartup Jim Lyngvildip ukua assilisai oqallitsitsivissorput. Maannalu Nuummi aamma katersugaasivik Nuutoqqami saqqummersinneqartussanngorput. Ilulissanilu eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aamma saqqummersinneqarnikuupput. Arnat angutillu puisit amiinik ilusilersukkanik eqqumiitsuliortorpalaartumillu atikkersorsimasunik ilusilersuisartup suliaqarnera kalaallit kulturiannik atornerluinertut isornartorsiuisut ilaannit nalilerneqarpoq. Illuatungaanili ilusilersuisartup nunatsinnik nuannarinninnerminik tunngaveqarluni suliaralugit oqaatigaa. Sila unerisimanngikkaluaqisoq Jim Lyngvild Nuummut ullumi tikippoq. Sapaatiuppammi saqqummersitassani tassa Inorrooq saqqummersittussaavaa. Jeg er lige ankommet. Angalanernik kinguaattoqqallunga Kangerlussuarmiit Nuummut tikeqqammerpunga. Sumiiffik manna tupinnarluinnartoq qimerloqqaassavara. Tassanngaanniit qanoq suleriaaqqissanerlunga aalajangissavara. Jeg tror, vi kommer til at få rigtig travlt. Der er nogle ting, der både skal købes ind. Ulapittorujussuussasugut naatsorsuutigaara. Suli pisiassaqarpugut. Assilissallu sinissaat sanasussaavagut. Assilissallu sinilersortussaavagut. Maanna toqqaannartumik Nuup Toqqamut suleqatitsinnut attaveqassaagut. Megan Hansen, massakkut katersugaasivik Nuup Toqqamiipputit. Massakkununa, massakkut susoqarpa? Tassa maani sapaatiuppat Jim Lyngvild saqqummersitsissaaq. Massakkullu nikorfaqatigivara katersugaasivimmi inuussutissarsiutinullu ineriartortitsinermut sulisoq Aggustiina Rosing. Aggustiina, Jim Lyngvildip katersugaasivik Nuup Toqqami saqqummersitsinera sapaatiuppat ammarneqarneranut tunngatillugu suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Saqqummersitaq oqallisaasorujussuaq, taavalu imaat, puisit amia allatorujussuaq sanallugu suliat takuneqarsinnaapput. Aap. Taava Jim Lyngvild sapaatiuppat saqqummiissaaq oqaloqatigineqarsinnaallunilu. Tassani suut ilaatigut sammineqassappat? Tassani imaat sammineqartut makkua saqqummersitut sammineqarumaarput. Aamma neriulluta inuit sunaluunniit apeqqutigiumaaraat. Ja, assit inuiaqatigiinni oqallisaangaatsiarnikuupput. Maani katersugaasivimmi saqqummersitsineqarnerani takussaasunit qanoq tiguneqarnissaat neriuutigaasiuk? Neriuppunga ammasumik oqallinneq ingerlaqqikkumaartoq. Soorunami nuannarineqarlutillu nuannarineqanngillat. Aamma taanna qanorluunniit misigisaqarfigigaluaraanni ammasumik neriuppunga oqallillarumaartut. Aap. Assit pillugit kamassartoqalissagaluarpat, katersugaasivimmit sillimaniarneq eqqarsaatigalugu arlaatigut piareersaateqarpisi? Neriulluaatigaarput taamatut imminut ataqqillutik qanorluunniit isumaqaraluarunik imminut ataqqillutik taamatut ammasumik kamassarteqarnani. Kisianni taamaattoqassappat allatut ajornartumik politiinut sianertariaqassuugut. Qujanaq. Tassa sapaatiuppat maani katersugaasivimmi marlunut saqqummersitsineq ammarneqassaaq. Massakkullu aallakaatitsivimmut uteriarta. Megan, qujanaq paasissutissiisinnaagavit. Taamaalilluta Qanorooq toqqaannartoq kingulleq naanialissavarput, ataasinngorpamiimmi aasaanerani nutaarsiassiisarnerput aallartissaaq. Tamanna isumaqarpoq Qanorooq pisarnermit sivikinnerussasoq. Ualikkummi immiuteriigaq minutsini qulinik aqqaneq-marlullu missaanik sivisussusilik unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqartassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.